Governu fó fulan tolu ba veteranu rejistadu 2009 atu kompleta dokumentu hodi prosesa ba pagamentu. Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Zilda Costa Monteiro, ohin soru hateten, veteranus rejistadu 2009 ne'ebé naran sai ona iha lista editál no la iha problema ho dadus ruma, no mós la hetan reklamasaun no kontestasaun ruma, bele kompleta ona dokumentu sira hodi hahú prosesa ba pagamentu. Governante ohin soru haktuir data kompleta dokumentu hahú iha loron 1 fulan Abríl to'o loron 30 fulan Juñu tinan ne'e, no dokumentu sira hatama iha Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál kada munisípiu. Ko'alia mós kona-ba hahú iha kona-ba pensaun, preparasaun ba pensaun ninian. Liuliu ba segundu rejistu ne'ebé mak foin daudaun. Sai hela kontestasaun, reklamasaun, lamentasoens, protestu, komunikadu de imprensa, oioin. Ba sira ne'ebé maka dadus ne'e loos ona no la iha reklamasaun ka kontestasaun, sira bele hatama sira-nia dokumentu sira ne'ebé maka hahú orsida sai resibu sira-ne'e sei anunsia sai hotu, sei bá haree ida-idak, bá haree tuir ida-ne'e. Liuhosi CCLN iha munisípiu hotu-hotu, sei hahú iha loron 1 fulan Abríl, no remata iha loron 30 fulan Juñu 2025. Kleur uitoan ka lae, loron 90, 90 dias, fulan tolu. Ida-ne'e. Nia bele halo iha ne'ebé? Nia rekerimentu ne'e, nia bele hatama husi ne'ebé de'it, maibé importante mak tenke liuhosi CCLN munisípiu sira. Tanba iha ema balu partisipa iha fatin ida, iha ema balu hela iha fatin ida, hirak ne'e hotu. Iha balu dala ruma fiar an hela katak ninian ne'e loos ona. Maibé nia kuandu hatama rekerimentu mai, iha ema seluk ne'ebé hatene hela ninia pasadu halo protestu, ninia dadus ne'e sei pasa pendente. Atensaun. Tanba ita ema ne'e labele fiar an hanoin dehan ita subar tiha sala hotu-hotu, ita loos hotu de'it ona. Maibé keta haluha ema seluk mós hatene hela ita-nia sala sira, kontestasaun ka reklamasaun seluk hasoru ita, i mai iha ne'e, dala ruma hotu-hotu mai ne'e dehan, sira baze de dadus mak servisu hodi pending ka hapara, lae. Kuandu ne'e mai ami sei hatudu, reklamasaun ida-ne'e hasoru ita-boot, tanba ne'e mak ita-boot nia dadus pendente. Ne'e tenke akontese, i sei akontese duni. Dadus veteranus rejistadu iha tinan 2009 hamutuk 124.782, husi númeru ne'e pedidu rejistadu válidu hamutuk 92.591. No lista editál veteranus rejistadu tinan 2009 publika iha loron 15 fulan Janeiru iha portál CCLN, no mós kuadru avizu CCLN kada munisípiu. Ekipa kobertura, GMN.